Możecie. Jsem tu. Nie. Тайсың ба? Жиналып ал. Бағанағындай абыротты жай ал басында. Чтоб көрермен түсіну үшін. Все, дайсың ба? Мен бейтем сөзді. А, ай тұрамыз. Ол деген енді байбөр деген байбөр. Тұрып түлік сәйбөп 90. Көлінкен ағалай ұрты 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 Ана көлеңке тұрған мен басын қай беттім. Осын басқа жаққа қойғызаймыз ба?